Kumja Kudingi Hiangai Nini Panba Numita Pangthokpa, Ningol Chakkouba Ngasisu Yaurakle. Laira Anang Yumthong Kuding the Pangthokpa, Ningol Chakkouba Thaurumasi, Waritana Nilare. Loina Loinana, Tongan Tonganba, Sinpamda Ladyba, Nupi Ubi Singna, Ningol Chakkouba Lakpada, Maitonda, Momon Nokchaba, Amarondana, Chahi, Adi Makhairom Helaklaba, Chahi Om Pazalakadoriba, Irang Asida, Lanjin Naduna Ladyba, Nupi Ubi Singna, Tamoida, Maitakaya Powduna Leliba, Makoisu, Lamdamasiki Ningolni, Kanagumbaigi, Machani, Mamani, Machelni. Chahi amagi manungda, amukta magthokpa, Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba Lakpada, Mama Mapa, Mabung Mapwa, Oiba Singa, Ningol Oiba Singa Gimarakta, Tana Thanaba Yadraba, Nungsibagi Mariadu Utli. Yumthong Kuding, Mama Mapa, Mabung Mapwa Oiba Singna, Mache Machal Oiba Singa, Kari Mathel Chamina Sige, Kari Kudol Tamsige Haina, Watana Jay. Langi Miri, Maikulakta, Mabung Mopwa, Setnarabi, Mapuroiba Kainarabi, Ningol Oibi Kayadi, Maichakaya Haplari, Nini Panba, Hiyangaitha. Ningol Oibi Singa, Mapam Lamdamgi, Mabung Mopwa Singa. Anigi Marakta Leriba, Mabung Masal Oibagi, Nuksibagi Mariaduni. Yumnak Sagai own Karbi, Ningol Oibi Singa, Tatna Thana Yadraba, Achetpa Mari Adu, now Hona Naningsing Hali, Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba. Lamdamasigi Ningol Singdi, He Namathoi Karakli, Ningol Chakkouba Chatpada, Kari Anova Setkani, Kari Anova Chingani, Mama Mapa, Mabung Mopa, Oiba Singna, Chananaba, Ngamzaba, Laizaba, Uhai Wahai, Atum Ahau, Acha Athak Puduna, Machil Manau, Harau Harau, Chaminarani Kalubada, Tamoida, Amukahena, Nungaiba Faunari. Mayum Tangoy on Kraba, Ningol Oibi Kayadi, Tamoy Kambi Mayorakli, Mitlupirang, Tingamdre. Irang Asida, Tawai Pikam Nakrabi, Nupi Oibi Kayagi, Mabung Passing di, Ningol Chakkouba Lakpasta, Lona Kauduna, Tamoy Nung the Kapsari. Makoisu Ningolni, Lamdam Sigi Tangla Ningolni. Magun Chaubi, Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba Numitni, Kanana Sutingamloi, Kumja Kuding Lakani, Ningol Piba Anigi, Nushimari, Chetnaba. Lamdam Asida Labiba is overseeing the SKTV News now. Yafamangol Pizari, wishing you a very, very happy Ningol Chakkouba. He Nini Panba, Hiyangaigi Ningol Chakkouba Numit, Pibiramuna Hakna, Yafamangol, Ningol Piba Animakta. Piba Oiba Equina, Angama Kudol Tamzabase, Hararau Lubiu, Kumja Kuding Amjakeko, Ningol Kudol Tamzaba. SKTV wishes you all a very happy Ningol Chakkouba. Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba Numit, Asita Bukhaurang Nangai Jarakpa, Ningol Oibi Singna, Nungshina Tamjaba, Hairang Lairang, Acha Athak, Letna Biganuko. Khaurang Nangai Zari, Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba, Harauba, Nungaiba, Nungsibatana Thalaba, Numit Ama Oihelasi. Karuki Kenaba Laitana, Mabung Mopa, Ichi Ichel, Punna, Muma Minok Taminadana, Nungaya Faba, Oiminarsi. Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba Lakpada, Piba Oiba Singda, Ningol Oibi Equina, Yaifa Paujel Piramsi. Ningol Singna, Piba Singbu, Ana Ek Yaudaba, Nunga Yaifa Nalaiba, Amadi, Achetpa Mari Ladiba, Ningol Piba, Anigi, Mariasi, Laiba Oishanu Haina, Pinabiramsi. Kumja Kuding Lauko, Ningol Chakkouba, Nawapunsi, Horapam, Ipam Lamdam, Lamnushi, Harau Harau Chaminasi, Harau Harau, Areba Kudol Tambada, Harau Harau Luminasi. Hiyangaitha, Nahana Lakpada, Machimanau Anigi Nusi Mari, Ichilbu Hena, Jason Hanbiram. Honglakliba Ichela Sida, Dakinagi Hidanabada, Ibung Ipasing the Piriba Awapa Polumna, Ningol Chakkouba Sing Laba Masak, Ningol Piba, Anigi Nushinabagi Mari, Masaktian Gumsi. Kumja Kudingi Lakpo, Hiyangaigi Nini Panba, Mabung Upa, Nigi Oinazabanumit, Amadi Pukmen Paminazabanumit, Hiyangaigi Nini Panba, Ningol Chakkouba.
Hiyangai nini panba Ningol Chakkouba lakpaga loinena lamdam asigi Ningol oibisingda yaifa paujel pijari. Ningol Chakkouba loinena Ningol oibisingi mitki pi kanghanbiba oiresanu makhatana awana amadi nungaitaba thaudoksing punamak loisinkhibga loinena nungai yaifaba pinabiba oiresanu haina miyam yamfamda maruina Ningol oibisingda yaifa paujel pijari. Dakhinagi awaba potlumna senglaba Ningol Chakkouba gi masak thihallagumse. Ngamjaba khudol achamba chaklen chaminaduna pangthoklasi hiyangai nini panba Ningol Chakkouba. Manipurda chawkatpa tangdulay taba nungsi sana na pagpapagpasensan. Manipuri mana yaifarali.